Darling, I got my trust issues. Call me lover boy. Darling, I got my trust issues. Wanting you stay away. If we meet at the rendezvous, take me on sun and rain. Darling, I got my trust issues. Wanting you stay away. If we meet at the rendezvous, take me on sun and rain. ผมว่าเทคนิคที่เข้าใจครับดีครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นด้วยกองไฟฟ้าหรือเปล่ามันทำให้แบบว่าได้ยินไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่าดีครับเรียบเรียงมาดี Man, well, the good things first is like I like where you put the hi-hat. It seems like the where you have it placed on the drum set is cool. I mean, your feel was a little bit all over the place. Like it didn't feel like you understood what you wanted to do. Yeah, you should take more time with understanding what the 16th note is and like trying to decide what you want to play and playing that. But cool concept, you know, to the degree. But I mean, I'm not scoring high at all. Not for this, but you got room to grow. ครับก็ไอเดียโดยรวมนะครับก็รู้สึกว่ามีการรู้สึกว่าบาลานซ์ของคิกสแนร์แฮทก็มีการแบบแจกจ่ายอะไรกันแบบโอเคนะครับแต่ว่าก็จะมีเรื่องไทมิ่งนะครับแล้วก็แบบรู้สึกว่าบางพาร์ทแบบอาจจะไม่ค่อยเข้ากับเพลงเท่าไหร่ประมาณนี้ครับใช่ครับผมอย่างที่พี่เอิร์ธว่ามาเลยนะครับแบบเมื่อกี้เลย ก็จริงๆโดยรวมก็ไอเดียดีนะครับแต่ก็ระวังเวลาฟิลอินแล้วก็กลับมาตีแพทเทิร์นนะครับผมระวังเรื่องของเทมโปให้ดีๆนะครับผม Yeah, overall, I definitely think there was some ideas in there that if you expanded on them can become a really cool concept overall. I think you didn't develop the ideas enough, but that's normal for someone your age, man. You'll get there. I also think the flow of the tempo is a little bit off sometimes. I think a lot of that just comes down to relaxing. I notice that when I do stuff like that, the shoulders are a big part of it as well. There's some muscle that's tensed up that you don't really know about. Breathing would definitely help that. Honestly, simple, but it's effective. So I'd say take the ideas you have, man, because there are good ideas, and just expand on them a little bit, like learn to grow them instead of jumping from one lick to another lick all the time. Darling, I got my trust issues. อีเรื่องนี้เลิกกูใส่มัลติแพลนและมัลติเลเยอร์ข้างหลังกูยังมีพวกพ้องที่รอเล่นมัลติเพลย์เห็นไอ้เรื่องกูใส่แต่เวอร์ซาเชนและอลิเกเตอร์แตกกระดูกใช้กูไม่เก่งเป็นเล่นแบบนั้นเดินเธอมีเมตาเคยเห็นตัวเองโลกเปลี่ยนจนคิวกระมวดและตอนนี้พุ่งอย่างกับนาซาตัวที่ปล่อยจรวดสั่งมาอีกขวดตะโกนเชียร์ปอดกับปอดมันเอาไปโหทีมเฮียเห็นแต่ความสุขความสลดกูเห็นความสะอาดและเห็นความสกปรกสักทีและสมบูรณ์เห็นความอาหารและเห็นความตลกเห็นตลกอยู่ในใจและสวรรค์อยู่ในอกมองเห็นทุกอย่างยกเว้นสักกูช่างน่าตลกเพียงกูเดียวที่ต้องเอาชนะที่แก้ตัวเองคะแนนMirror, mirror, mirror, mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. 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 Yeah, yes we are. Yeah, man. Overall, I think that was really, really solid. I loved the flow, your fills, man. Like there was some in the back half of the video that was really following like what was going on in the melody and the rhythm. So like the rhythm of the song matched what you were playing. It was really, really fluid, really unique. I like that a lot. The two halves of playing, right? You got the groove and you got the chops. I think right now your chops are better than your groove. So now I think it might be time just to work on the groove a little bit. Maybe play some like John Mayer records or something. Like it's good. It's already good. Just learn to sit back a little bit more into the groove, and that will also help your chops out a lot as well. โอเคก็โดยรวมแล้วดีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเรื่อง feeling ของ groove หรือว่าเป็นในเรื่องของการเล่นช็อปหรือเล่นลิกอะไรใดๆต่างๆแต่อาจจะขอแนะนำในตรงส่วนของท่อนแรป
ของพี่กอล์ฟคืออย่างพี่กอล์ฟเขาแรปมาเป็น subdivision ที่เป็น6พยางค์16 note triplet ถ้าเราเล่นตรงนั้นเป็น subdivision เดียวกันอาจจะฟังดูลื่นไหลแล้วก็มีความ musical ไปกับเพลงมากกว่านี้นะครับผมโดยรวมแล้วดีเลยครับผมครับก็โดยรวมนะครับดีมากเลยครับแบบว่าเทคนิคก็ดีแบบว่ามีความแบบคล่องตัวครับแบบการเล่นดับเบิลสโตรกอะไรอย่างนี้มีความแบบแข็งแรงแล้วก็แบบตรงบีทมากนะครับก็เหมือนที่เจคบอกนะครับแบบว่าบางท่อนอยากแบบว่าเหมือนบางทีดูแล้วแบบอยากจะให้แบบกลับมาที่กรุ๊ปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าช็อปที่เล่นก็ดูเข้าไปกับเพลงดีครับก็โดยรวมชอบครับ Man, I mean, the groove started off nice. I think you picked a good spot in the beginning. Something you can benefit from. And I think every drummer, I got a feeling every drummer is going to benefit from this. Is like you guys are not staying, like you're not picking if you're going to play 16th notes or 32nd notes or you're not picking it. You're just thinking fast. And it sounds like you're not, it doesn't sound like anything. It just sounds like you're playing fast. It'd be important for you to sit down and work out what that means to play a 16th note and then move on from there. But other than that, it sounds okay for sure. ก็ส่วนของผมนะครับผมคิดว่าไอเดียดีเลยครับในการตีเพลงนี้ครับแต่ว่าถ้าจะแนะนำก็คือเรื่อง ghost note accent หรืออะไรต่างๆก็ผมคิดว่าถ้ามันต่างกันมากแล้วมันเขาเรียกอะไรมันเคลียร์มากกว่านี้มันก็จะดีมากๆเลยครับ Darling, I got my trust issues. All the lover boy. Darling, I got my trust issues. Warning you, stay away. If we meet at the rendezvous, take me all the sun and rain. Darling, I got my trust issues. Warning you, stay away. If we meet at the rendezvous, take me all the ผมว่าผมชอบเลยครับคนนี้เพราะว่ามีความกล้าที่จะสร้างไอเดียต่างๆเข้ามาในเพลงนี้แล้วก็รู้สึกว่าทำได้ต่างจากเพลงจริงแล้วรู้สึกว่าความเป็นเขาเรียกตัวตนของน้องครับมันออกมาค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆเลยชอบมากครับ Again, time feel. I know there's no like click track but there's still 1, 2, 3, 4. You can't just think fast. You have to either play 16th notes, 32nd notes, 32nd note triplet. You have to play one of those things. You can't just play fast. You can't just go do do da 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 da. I mean, no, you just can't do that. So, again, spend more time with the metronome. 16 notes, 16 note triplets. Figure out exactly what they are and when do you want to play them. And if you do that, I think you'll be an excellent drummer. I think you already got great like feel and you got like an energy that the other drummers haven't had so far. And yeah, but still, meter is everything. So. ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับผมรู้สึกว่าซาวด์ดีนะครับแบบมีความพ็อกเก็ตเวลาเล่นกรุ๊ปแบบดีเลยครับผมชอบนะครับก็อาจจะตินิดนึงเรื่องแบบว่าตรงช่วงกลางๆครับที่แบบมีการเล่นแบบ against เล็กน้อยอะไรเงี้ยครับอาจจะแบบดูหลงไว้บ้างนะครับก็กลับมาได้นะครับก็รวมๆก็ดีครับชอบครับก็จริงๆโดยรวมก็อย่างที่ว่ากันมาคือซาวมีความแข็งแรงดีแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของซาวนะครับแต่ทีนี้ว่าพอในช่วงที่พยายามจะโชว์เพอร์ฟอร์มในเรื่องของช็อปหรือเรื่องอะไรเนี่ยคือถ้าเราเบรนให้มันมีอารมณ์หรือความเป็นมิวสิกที่เข้ากับเพลงได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันจะน่าฟังแล้วก็หลุดสมูทมากกว่านี้นะครับผมก็โดยรวมแล้วก็ถือโอเคครับพัฒนาต่อไปครับผม All right, for starters, there's a lot to like about your playing. Like your dynamics are great, your flow is great. I think there's one thing
and it's a major thing, but there's one thing separating you between a really, really good drummer and an amazing, great drummer. And that's something I think a lot of people touched on today is the subdivisions, right? Like, because your groove's already there, because your dynamics are already there, like your chops are already there, it's the only thing that's standing in the way between people really being fluent in what you're playing and just it being a little bit loose. So if you just spent the next year of your life just focusing on subdivision practice, one at a time, 16 notes and whatever, like that would really do you so good for your playing. Darling, I got my trust issues. Only lover boy. Darling, I got my trust issues. Warning you, stay away. If we meet at the rendezvous, take me outside and rain. Darling, I got my trust issues. Warning you, stay away. If we meet at the rendezvous, take me outside and rain. So for starters, you definitely encompassed like what the point of this drum competition is. You played a groove, you played some fills that fit the music, but actually also I love your shoes, by the way, those Jordans, fire, love them. I was kind of just distracted by that the whole time. Yeah, I think at your level you're doing really great, man. I think your foot technique was really solid as well. There's one other comment I have, which is just right now dynamics are a little bit all over the place, especially in the foot. I think that should be expected. Maybe you can sit a little closer to the drum set too, if that might help, but just a little overall more power. But I do really like the fluidity of the fills and the fact that you kept it simple and played to the music. I thought that was really nice. ก็โดยรวมนะครับผมก็มีฟีลลิ่งที่ดีนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของไอเดียการดีไซน์ความครีเอทมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับผมเพราะว่านี่คือรายการประกวดอันนี้ก็ฟังดูแบบว่าเพลินๆนะครับผมได้อารมณ์แต่ว่าก็ต้องการความตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้สักหน่อยหนึ่งนะครับผมก็โดยรวมแล้วดีแล้วครับผม ครับก็เห็นด้วยกับทุกคนนะครับก็ดูรู้สึกว่าน้องแบบดูเหมือนแบบเซตอัพแบบยังไม่ค่อยถนัดอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าดูแบบเหยียบคลิกแบบยังไม่ค่อยเต็มเท้าอะไรเงี้ยแบบว่าอาจจะแก้ได้แค่แบบอาจจะนั่งใกล้กว่านี้นะครับแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าไฮแฮทแบบเหมือนรู้สึกว่าแบบถ้าสมมติว่ามันแบบมีความเสถียรกว่านี้นะครับแบบอันนี้อาจจะแบบรู้สึกว่ามีเปิดปิดแบบอาจจะแบบมีความเรนดอมเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยรวมก็ดีครับรู้สึกว่าอายุเท่านี้ก็ถือว่าแบบบาลานซ์3ชิ้นดีมากครับครับผม Cool. Okay, so it's obvious that you're a young drummer, but I'm still not scoring too easy on that. I think you probably would have benefited from preparing exactly what you wanted to play. It's okay to like put this camera on and just kind of go for it, but this is a competition, and if you know you don't have enough to do what you want to do, then it's better to do what you can do right now. Next time you come through, you should prepare a little bit more. Use only what you can do, because I saw a lot of try, but you didn't really do anything. You gotta like do the stuff. You can't try. You can't get on any drum set or any stage and try to do it. But other than that, keep going. The shoe game is crazy, and keep going, keep moving. I think you got a nice drum sound. And I think you're gonna be okay. You got confidence, and that's the key. But make sure that you come and you know what you want to play. ครับแล้วก็ผมคิดว่าน้องทำได้ดีเลยครับถ้าผมเปรียบเทียบกับอายุเท่าผมคงทำอาจจะไม่ได้ดีเท่านี้แต่ว่าขอแนะนำเขาก็คือลองกล้าเล่นอะไรนอกเหนือมากกว่านี้หน่อยครับแต่ว่าทุกอย่างก็โดยรวมดีครับ Darling, I got my trust issues. I want this time when I'm feeling inside. I'm breaking down and I'm losing my pride. Why, oh, why? Oh. If you want to know what is inside my mind, break down this rock, see a diamond inside, shining bright. Oh.
ผมว่าเรื่องเขาเรียกอะไรจัดบาลานซ์ไดนามิกผมว่าดีเลยครับแต่ว่าจะมีเรื่องไอเดียอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าสมมุติว่าน่าจะกล้าเล่นกว่านี้หน่อยหรือว่าลองอะไรที่มันแปลกกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะดีเลยครับแต่เรื่องไดนามิกก็ขอชมว่าดีครับครับผม Yeah, I think in the beginning I was wondering if your time was good or not because when you're on the cross stick, your time was like slowing down and speeding up. But then when you get to the snare, you got good time. So that means you have good time. So you need to practice it to like have good time, period, all the time. I'm gonna let the fill in between pass because it could be what you were trying to do. But I will say that just you can't have if you're gonna do cross stick, you should feel the same way when you do your normal snare hit. And the timing should be just right there, right in the middle. ครับก็โดยรวมนะครับกรุ๊ปก็แบบดีนะครับเข้ากับเพลงดีเลยไทมิ่งก็ช่วงที่เล่นกรุ๊ปอะครับไทมิ่งก็ดีนะครับแบบเป็นครั้งแรกด้วยนะที่แบบว่าแบบได้ดูคลิปที่เป็นเพลงนี้นะครับก็รู้สึกว่าแบบดีครับแต่ว่าอาจจะมีช่วงแบบอาจจะมีความแบบเวลาเล่นฟิลอาจจะแบบเทคนิคกับแบบความลื่นไหลอาจจะยังแบบพัฒนาได้กว่านี้นะครับเพราะว่าพอเล่นฟิลนะครับก็จะมีความแบบเร่งนิดหนึ่งก็พัฒนาต่อไปครับผมโอเคครับก็โดยรวมนะครับการเล่นในเรื่องของ group pattern ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมแต่อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของช็อปเทคนิคอลอะไรขึ้นมาสักหน่อยนะครับเพราะตอนนี้เหมือนกราฟในการตีทุกอย่างมันเรียบเท่ากันหมดเลยแล้วก็มีช็อตหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าพยายามจะเล่นโน้ตทริปเรตอะไรสักอย่างหรือเปล่าแต่มันอาจจะดูกระตุกไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันรู้สึกสมูทแล้วมันโฟล์มากกว่านี้เพื่อให้อารมณ์ของเพลงมันไม่รู้สึกสะดุดมากสักเท่าไหร่นะครับผมก็ซ้อมต่อไปครับผม Yeah, I'm gonna piggyback off that. The groove is great. I think it sat well, and it fits the vibe of the song too. Like you picked a good groove to play. I think when you're looping a groove like that, when you're just really sitting in that pocket, when you do decide to play something that's not the groove, simple is better. Like if you can play just even a got at the end going into something like that hits harder than any fast fill you could possibly play. Like people are gonna feel that, and I think you kind of already have that idea down. But just experiment with some stuff and try to keep it right in time because it is difficult, especially if you're a young drummer going from a groove to one thing to a fill doing the other. So to keep that time straight can be difficult. So that I think that's where you need to work on the most is just from fills to grooves and then grooves back to fills. Darling, I got my trust is you. I want this to show, I wanna feel it inside. I'm breaking loud and I'm losing my pride. Why, oh why? Oh. If you want to know what is inside my mind, break down this rock, see a diamond inside, shining bright. Oh, I will follow the Ready? Okay. Yeah, so really interesting way to start it. I think the rhythm you played versus rhythm of the song, like it counterparted each other kind of well. I think you have the ear of a producer. That's what I think. I think the parts that you played were very producer-like, and I say that in a good way, where you were definitely all about the parts. Like even on that middle section, every 2 or 4 bars was it you added kind of the same phrase, and it worked. Like it was a good part to add. So I feel like you have the ear of a producer, which will do you well as a drummer. But obviously you're a young drummer, you can get better. The tempo was a little sloppy here and there, and the dynamics and technique could use work. That comes with time. But I think the ear is there. That's a very important part. So yeah. ก็อยากให้เพิ่มในเรื่องของความหนักแน่นของไดนามิกนะครับผมถ้ามีความหนักแน่นในเรื่องของไดนามิกมากกว่านี้เนี่ยน่าจะ
ฟังดูดีมากยิ่งขึ้นเลยแล้วก็เป็นเรื่องของความมั่นใจด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับอาจจะเป็นเรื่องของไอเดียนะครับผมความคิดสร้างสรรค์อันนี้อาจจะยังแบบเรียบแล้วก็น้อยเกินไปหน่อยนึงนะครับผมยังไงก็ลองไปพัฒนาตัวเองดูนะครับครับก็ชื่นชมนะครับผมก็เท่าที่ฟังนะครับรู้สึกว่าทำพาร์ทได้เข้ากับเพลงนะครับก็รู้สึกฟังแล้วรู้สึกปลอดภัยครับถ้ามีคนแบบถ้ามีแบนด์เมมเบอร์เล่นด้วยก็น่าจะรู้สึกปลอดภัยนะครับแต่ว่าบางทีรู้สึกปลอดภัยไปหน่อยครับแบบถ้ามีการแบบ develop ระหว่างพาร์ทคือช่วงแรกๆแบบกำลังพอดีครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของความหนักแน่นนะครับก็อย่างสแนร์กับคิกถ้าสมมติว่าสามารถหนักแน่นได้มากกว่านี้ก็น่าจะรู้สึกแบบกรูปขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกแบบน่าเต้นอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ครับ The whole thing could just use for a lot of just more energy. When you started it off, it was just I almost fell asleep. But once you hit the hi-hat, it was like, oh, okay, there she is. Start it and stop and end it the same way. Don't get excited because there's more parts to play. Like you should be like put some energy into it. The beginning was hard to watch, but then once you got the hi-hat and everything past that was good. So just keep blocking that in. Play with more energy, especially because you're a female too. You're gonna have to do more, and if you come with that energy, you got the gig for sure. ผมก็น่าจะเหมือนกับกรรมการทุกคนนะครับ น้องดีมากเลยครับเหลือแค่เรื่องไอเดียเรื่องน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเสริมตรงนี้ได้ก็ผมว่าก็จะดีมากๆเลยครับ Darling, I got my trust issues. In the middle กูใส่มัลติแพลนและมัลติเลเยอร์ข้างหลังกูยังมีพวกพ้องที่รอเล่นมัลติเพลเยอร์เห็นไอ้เรื่องกูใส่แต่เวอร์ซาเชนและอลิเกเตอร์แบกกระดูกเช็คไม่เก็บเป็นเล่นแบบนั้นเดอร์มิเนเตอร์เคยเห็นตัวเองโลกเกลียดจนคิวกระหมดและตอนนี้พุ่งอย่างกับลาซาที่ปล่อยจรวดซึ่งมาอีกขวดตะโกนเชียร์บอลและบอลมันเอาไปโอ้ทีมเฮียเห็นแต่ความสุขความสนุกกูเห็นความสะอาดและเห็นความสกปรกสักจริงและสมบูรณ์เห็นความกระหายและเห็นความตื่นตระหนกเห็นนรกอยู่ในจิตและสวรรค์อยู่ในอกมองเห็นทุกอย่างยกเว้นศัตรูช่างน่าตลกเอาเพียงผู้เดียวที่ต้องเอาชนะมีแค่ตัวเองคนเดียว Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall. Who the freaking savage? Listen, baby, yes we are. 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 All right, man. Not bad at all. Not bad. Just gather my thoughts real quick. So yeah, good ideas, good flow. I think it's just a little bit pushy, just pushing a little bit, like not that bad. I think just a quick relaxation technique, a little meditation could help that out. Just practice laying back a little bit, but I do like the chops you had, and there was a little bit of some in between, not sure exactly what you were going for, but I think just being able to pull back would help a lot. And there was one phrase you did I liked a lot during the pre-chorus when he was going to the triplets and the vocals, and when you followed like the super trappy, like loud, aggressive, which I kind of liked. It really helped set the flow and the aggressiveness of that section. And then right into the second half, you went to that open hi-hat, which I think actually sat really well. It helped build the section quite well. So yeah, overall, really good. Just focus a little bit more on just laying back, just a little bit. โอเคครับทุกอย่างดีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรุ๊ปหรือว่าเรื่องอารมณ์ฟีลลิ่งอะไรใดๆนะครับผมแต่ว่าอาจจะขอเสริมในเรื่องของเทคนิคลีเนียร์ที่เลือกใช้นะครับมันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างซ้ำเดิมอยู่ตลอดแล้วก็มาในที่เดิมตลอดแบบว่าแบบอาจจะมาโอเวอร์บาร์สักนิดนึงแต่ว่ามันก็เป็นแบบว่ารูปมือที่เหมือนเดิมอยู่ตลอดแล้วก็ใช้ตำแหน่งคือตำแหน่งมันอาจจะมีไม่เยอะหรอกมันก็คิกสแนร์แฮทถูกป่ะแต่ว่าบางทีเราอาจจะแบบแยกมือหรือแบบมีการคอสมือหรือว่าทำให้มันรู้สึกว่ามีความแตกต่างมากกว่านี้หน่อยอาจจะแบบว่าเพิ่มการเล่นรูดิเมนต์แล้วก็มีการแบบเบรนกันระหว่างลีเนียร์กับรูดิเมนต์ให้มันรู้สึกว่าตัดเลี่ยนไม่น่าเบื่อนะครับผมมันก็จะทำให้แบบเทคนิคที่เราเล่นออกมามันดูมีความน่าสนใจไม่จำเจนะครับผม
ครับก็โดยรวมดีนะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับก็เรื่องจะเป็นเรื่องของการเหมือนที่เซฟบอกครับเรื่องของความจำเจอาจจะมีความจำเจในลูกฟิลแบบมือ4เท้า2แบบมันจะเป็นประมาณนี้แบบค่อนข้างบ่อยนะครับก็อาจจะพัฒนาเรื่องแบบว่าทำอะไรดีระหว่างสแนร์กับไฮแฮทหรือว่าแบบหาความแปลกใหม่แบบหาคอมบิเนชันระหว่างแบบเราจะโฟกัสอะไรดีเราจะโฟกัสไฮแฮทเยอะหน่อยไหมหรือเราจะโฟกัสคอมบิเนชันระหว่างคิกกับไฮแฮทหรือสแนร์กับคิกอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะลองเล่นกับไอเดียพวกนี้อาจจะทำให้มันได้ลูกฟิลที่แบบมีความครีเอทีฟมากขึ้นกว่านี้ครับประมาณนี้ Yeah, I enjoyed during that first verse. You know, you were accenting some of the vocals. You really made an effort to try to make sure that your playing was like coming from the music, and that was like the best part of the whole performance. Once you got to the second half, you were going for like a solo vibe, but I think you could have did the same thing. I think you could have used the music behind it to be able to come up with different rhythms. I see a lot of people using these same chops over and over again, which is fine. But there's like the same sticking is cool, but there's a bunch of different ways to do it. And you did it already here, where you're doing like 2 with the hands, 2 with the feet, but you went from the hi-hat to the snare, then you went from the snare back to the hi-hat. Like, cool. That's like an innovative way to do it instead of just hi-hat, snare, and the snare, hi-hat. You were doing like a back and forth. That's fine. Take that same concept and add it to the rest of your chops. Because unfortunately, I've heard like maybe out of everybody, at least half of the people have played exactly what you just did. And that's fine and that's well, but there's some that the generation doesn't have, and that's like individuality. Try your best. You could do the same sticking, but try to find a different way to do it. You already did it in the performance. I'm saying that because I saw you do it in the performance, so that means that you can do it somewhere else. So let me kick you out now. Make sure you spend some time like trying to innovate, not just kick right, left, kick right, left, kick right, left. Like you can do it a million different ways with the same sticking, even with just kick, hi-hat, snare. So take some time with that. Try not to play your fills so lazily, man, and try to spend more time with trying to sculpt them into your sound, not something that you read and not something that you're just trying to copy. ดีครับผมชอบที่แบบว่าเล่นไฮแฮทไปกับไลม์ที่พี่กอบแรปนะครับแล้วก็ชอบการแบบว่าเล่นโอเวอร์บาร์แล้วข้ามห้องไปก็ดูมีสีสันมากครับแต่ว่าผมว่าเหลือแค่ขาดความหลากหลายครับเพราะว่าตอนนี้มันยังดูซ้ำๆกันไปนิดนึงถ้าสมมุติว่ามีเพิ่มมากกว่านี้ผมว่าจะดูโดดเด่นมากในการแข่งขันครั้งนี้ครับก็ทำต่อไปนะครับดีมากแล้วครับ Darling, I got my trust issues.